Yie mbuo mv haiz meih qiex oc, San aac, meih guon jienv fai? Oc, laengz zingh fin-saeng oc. A'hneiv oix yaac duqv zorqv yietv taux mbuo yietc zungv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Wuonh Doz fin-saeng, caux Guei Sen fin-saeng, caux Dorc Nai, Muoz Li, aengx tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mbuo aengx duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, aengx duqv juangc jienv ih muonz longx haic nyei qangx, aengx duqv buatc dienx taaih gengh longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo ziex dauh duqv baengh orn nyei. Naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo se maaih nzoih, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih yiem gaux nyei oc. Yie mbuo oix gorngv waac zipv deix mienh muoz-doic, zorqv yietv taux yietc zungv liuz, mbuox deix ninh mbuo, liuz ninh mbuo yaac aengx mbuox deix mbuo, mbuo zoux deix nyungc. Tov mienh muoz-doic ndau wuov bungx jienv hnyouv, liouh jienv mbuo ziangh hoc mangc dienx taaih. Tov bungx deix fienx daaih bun yie mbuo oc. Liuz nor fungx fienx daux gaux weic meih mbuo, yaac fungx fienx bun yie mbuo hiuv duqv mbuo zoux deix nyungc. Liuz norm ziangh hoc nor, tov fin-saeng mbuo gorngv deix jiex daaih norm leiz-baaix nor, fin-saeng mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv haaix norm oc. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuox deix yie mbuo ndaangc oc. Yie buatc meih maaih hnyouv hnamv dienx taaih nyei, mv baac meih nyei internet mv nangc hnamv dienx taaih. Internet mv nangc henv. Meih hnyouv henv mv baac meih internet mv henv. Se laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih norm leiz-baaix nor se nyauv deix nyei, nyauv deix nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov weic zuqc yie mbuo mbenc norm ndau wuov naaiv 20 fingx, 22 fingx nyei ndau wuov wuic nor haiz za'gengh haiz caangh laangh gong camv nyei. Yie mbuo gong mienh oc, yie mbuo maaih nduoh fingx, yie mbuo ken nduoh fingx mienh nyei bieiv daaih ndaangc, daaih caangh laangh deix gong la'haaix nor, yie mbuo duqv juangc jienv caangh laangh gong la'haaix. Ninh nor paaiv gong la'haaix, haaix dauh zoux haaix nyungc la'haaix. Ninh nor hnamv jienv zuov jienv Wuonh Doz fin-saeng caux ndau wuov Guei Sen fin-saeng oc, daaih guaix norm wuic. Caux jienv a'naaiv yaac daaih. Gauh fiqv haic ndau wuov Wuonh Sen fin-saeng, Wuonh Sen youz caux Li Muoc mv duqv daaih norm wuic gengh se haiz gauh fiqv haic, duqv buangh daaih caux norm wuic nor gengh longx. Weic zuqc mbuo daaih nor za'gengh hnangv beiv mingh nyic guoqv, ziex norm ziex norm guoqv nor. Weic zuqc waac naaic daaih maaih 20 lengh fingx, naaic daaih maaih 20 lengh norm waac. Naaiv mbuo faan, yie mbuo gorngv nor, yie mbuo gorngv i nyungc waac yiem naaic, yiem norm wuic se gorngv Janx-Faalaangx waac, yaac Yinh waac, aengx gorngv Janx-Taiv waac. Ninh nor faan benx mv deix i norm waac naaiv aengx faan benx ndau wuov, se gorngv haaix norm fingx dongh mv haih muangx dongh mv deix i nyungc waac nor, ziouc aengx faan benx mbuo fingx. Naaiv yie mbuo faan daaih daaih 10 lengh fingx mienh oix zuqc faan. Yie mbuo se daaih mbenc faan waac ih jauv za'gengh camv. Yie mbuo zuqc mbenc jaa-sic faan waac ih jauv. Weic zuqc ndau wuov mv fingx-fingx haih muangx Janx-Taiv waac hiuv, yaac mv maaih fingx-fingx haih muangx ndau wuov Janx-Faalaangx waac fai Ang^gitv waac hiuv. Nor se daaih hiuv deix nor za'gengh zuqc faan njiec bun ndau wuov ninh mbuo nyei guanh ninh mbuo nyei fingx daaih. Hnangv daaih ndau wuov mbuo mienh mv baac zuqc faan, faan Janx nyei, Janx-Taiv nyei benx mbuo mienh nyei. Ninh nor mbuo mienh nyei aengx faan benx Janx-Faalaangx nyei, yaac benx nor faan ziex borqv ziex borqv benx nyungc wuic nor mbuo daaih haiz za'gengh hoqc hiuv ziex nyungc nyungc. Yie mbuo se daaih mangc buatc mbenc ziangx hnangv maaih la'nyauv sic cuotv norm wuic. Naaiv tov mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux weic. Tov ndau wuov muangx dienx taaih mienh yietc tengx jienv daux gaux weic oc. Norm wuic nor se gorngv yie naaiv gorngv mbuox meih mbuo hnangv, se mv haih gorngv mbuox gorngv koi yie norm dorngx, mv haih bungx cuotv yie naaiv dienx taaih duqv. Mv haih bungx cuotv yie naaiv dienx taaih, mbuo yie naaiv dienx taaih nyei mienh zuov jienv mangc nor, gengh mv haih duqv buatc. Gengh yie mbuo za'gengh tov zuiz mv haih bungx cuotv haaix norm dorngx. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong. Naaiv yie mbuo zuqc siou jienv, weic zuqc ndau wuov dauh baav fin-saeng, fingx baav mienh, ninh mbuo yiem norm baav guoqv, norm baav saengv se maiv mbienc, maiv mbienc daaih deix jauv. Mv baac tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh jienv, yaac tov dienx taaih nyei mienh, mbuo fingx mienh tengx jienv daux gaux weic oc, daux gaux weic norm wuic. Laengz zingh. I hnyangx se daaih maaih nzunc norm wuic naaiv. Ih gorngv nzengc mbuo naaiv, longc ziangh hoc ndaauv nyei oc, se naaiv. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Meih zungv gorngv, fin-saeng zungv gorngv cuotv liuz daaih, yie aav lamh tov fin-saeng bun yie dingh, yie mv saaix sou mingh loh. Nor wuonh doz fin-saeng aac, mingh taux nor ziux deix fangx nzuonx daaih bun yie mbuo mangc oc. Yie caux Li yiem biauv zuov yie mv duqv buatc, dienx taaih yaac mv duqv bungx. Norm wuic mv bun gapv fangx, mv bun gapv fangx, mv bun gapv video. Mbuo gapv deix norm baav dorngx mbuo gapv duqv nyei, caux doic dauh baav gapv duqv, mv baac za'gengh gapv norm wuic gapv duqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bun yie mbuo hiuv, i dauh fin-saeng mingh taux mv dungx gapv fangx oc. Nor tov mbuo doqc fin-saeng gorngv deix taux fin-saeng nyei gong yiem yietc norm leiz-baaix bun deix yie mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Dorh zorqv yie Ziex nyei bou, Kei Fu fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Wuonh Sen Youz, Naaiv Muoc caux Li Muoc yietc zungv, ih muonz longx hnyouv haic weic zuqc mbuo biaa laanh mienh lunx mienh caux jienv Ziex bou Kei Fu fin-saeng mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv cuotv nzoih yiem naaiv. Ndaangc jiex daaih, mv dauh duqv cuotv, wuov dauh yaac aengx dingx laaih mingh. Wuov dauh duqv cuotv, mv dauh aengx dingx laaih mingh. Daaih doix laanh bingx laanh nor oc. Ih muonz longx hnyouv haic mbuo duqv cuotv nzoih yiem naaiv. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie yietc taux yietc zungv liouh hnyouv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc, yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm deic-bung. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ceix fuqv bun yietc zungv. Liuz yie gorngv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih se duqv div dongh hnyouv gorn nyei gong, benx sou biuv caux jienv Ziex bou Zaamc Fin fin-saeng mingh Dak Lak Saengv mangc taux Ziouv nyei jiu-baang yiem naaic. Biaa norm Ziouv jiu-baang yie mbuo longc i hnoi mingh mangc, liuz longc yietc hnoi njaaux sou, liuz yiem leiz-baaix wuov hnoi se bun nqoi yietc dauh zunh doz yiem yietc norm jiu-baang liuz, yie mbuo aengx duqv nzuonx taux biauv. Yaac laengz zingh taux yietc zungv Ziouv nyei bou caux Ziouv nyei jiu-baang yiem Dak Lak Saengv mbenc ziangx ziex nyungc daaih zipv yie mbuo. Camv nzunc haih puix mv duqv, mv baac ninh mbuo gengh zipv duqv longx. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh yietc zuangx jiu-baang mienh muoz. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo hnangv. Naaiv se yietc norm leiz-baaix yie jiex daaih zoux nyei gong. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Aamen. Laengz zingh oc fin-saeng. Ziouv gorngv naaiv deix caux-mbiec za'gengh nzueic gauh oc. Fin-saeng mbuo nyei lamz mingh taux haaix yaac duqv orn mienh nyei hnyouv. Gengh buatc da'yietv Tin-Hungh bun fin-saeng mbuo yaac maaih hnamv, yaac mingh guaax hnyouv taux ziex norm jiu-baang. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv tipv qaqv cong-mengh bun fin-saeng mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong jangv go yaac ndo jienv mingh. Nor nor, Guei Sen fin-saeng, tov fin-saeng gorngv deix taux fin-saeng nyei gong. Ih zien buatc yie njiec taux fin-saeng nyei jiu-baang, buatc fin-saeng zueiz jienv caux mienh lunx guanh hoqc sienx fim nyei jauv longx gau. Liuz nor mienh lunx mienh duqv orn hnyouv, yie ganh yaac duqv orn hnyouv. Tov fin-saeng aengx mbuox deix yie mbuo meih zoux nyei yietc norm leiz-baaix. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun qangx yie. Jiex nor se tov yietv mbuo nyei guanh oc, Kei Fuqv fin-saeng, mbuo doqc fin-saeng, Naaiv, Sen, caux Li oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh liouh hnyouv muangx caux mangc jienv dienx taaih nyei mienh. Yie nyei gong nor daaih mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv liuz aqv, cuotv liuz mbenc sou zunh doz liuz aqv, njaaux taux sienx fim nyei gorn-ndoqv lo haaix liuz aqv, cuotv liuz mbuo naaic daaih lorz nyanc lorz hopv lo haaix hnangv lorqc, daaih mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv liuz, yie mbuo yaac mbenc jienv njang hnoi, yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor mbuo duqv ei wuov hungh jaa nyei leiz nor mbuo duqv dingh gong. Liuz mbuo nzuonx wuov jiex laangz mingh mangc deix jiu-baang caux mangc deix die maa mbuo lo haaix liuz aqv, tov yietc zungv jangx jienv daux gaux weic mbuo cuotv jauv nyei ziangh hoc, weic zuqc mv deix camv nor hiuv fienx yaac buatc maaih fienx daaih mienh jiex seix camv nyei, maaih deix laaix zong cie fai ziex ziex nyungc, gengh se maengc nor daaih siem gau. Cuotv jauv naaic daaih mv hiuv duqv haaix nyungc, mv baac fungx bun Ziouv dorh goux nor. Yie nyei buonc se nzengc mbuo naaiv oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng yaac bun fienx hiuv. Aav dangh nor tov fin-saeng, wuonh doz fin-saeng tengx weic jienv daux gaux weic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic. Liuz nor, dorc naaic, mbuo oix muangx deix dorc naaic nyei gong. Tov dorc naaic mbuox deix yie mbuo. Laengz zingh Sen bun ziangh hoc oc. Aengx zorqv yie taux fin-saeng, fuqv fin-saeng, wuonh doz fin-saeng, Guei Sen caux jienv Sen caux jienv Li, aengx caux yietc zungv mienh muoz muangx jienv mbuo yiem naaiv, za'gengh a'hneiv haic ih hnoi aengx daaih duqv buangh. Yie nyei gong yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yiem leiz-baaix hmz caux leiz-baaix luoqc nor, yie duqv mingh seix deix qaqv. Yiem yie mbuo nyei gong nyei dorngx nor, yie mbuo zoux deix, yie mv hiuv duqv hieh hnangv haaix nor heuc, mv baac benx hlieqv nyei gong. Yie mbuo zoux hlo nyei bun seix qiex ndaic nyei ndaatv wuov, wuov norm ga'naaiv nor, ninh mbuo nongc hlieqv camv nyei yaac hniev nyei nor, yie mbuo mingh tengx deix bou deix hlieqv, ninh mbuo heuc zuei deix kuotv wuov nyungc wuov. Aengx zoux ziex nyungc nyei, seix qaqv nzuonx daaih haiz mbuo gorngv mbuo nyei mbungv haiz lopc nzengc wuov nyungc wuov. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yietc muonh nyei mingh zoux mingh tengx benx zaangc dorn nyei gong mv baac sieqv dorn nor mv baac haih tengx deix baav nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haiz kouv nyei mv baac taux leiz-baaix hnoi mbuo haiz, o, ih hnoi leiz-baaix hnoi mbuo zuqc mingh baaux nzung ceng Ziouv nor, daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo maaih ziangh hoc nongc, mbuo nongc ziangh hoc caux Tin-Hungh nor mbuo haiz mbuo kouv nyei mv baac mbuo haiz mbuo nyei hnyouv nor se heng jiex daaih. Liuz, taux leiz-baaix hnoi mbuo aengx mingh zoux leiz-baaix caux mbuo nyei dorngx nor se longx haic hnangv naaic. Nyei gong se hnangv naaiv oc. Laengz zingh camv. Aamen. Laengz zingh dorc naaic hnangv naaic nor, yie ngaam jangx cuotv muangx, yie gorngv laaic dorc naaic mingh caux haaix nyungc seix qaqv nyungc aqv. Caux hlieqv seix qaqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc naaic nyei hnyouv za'gengh zien. Maaih norm qangx nor mbuo zoux deix haaix nyungc nor laaiv laaiv lueic lueic deix liuz nor, maaih norm qangx naaic maiv nangc oix mingh caux buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv diuh naaiv za'gengh zien zien nyei, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnoi-hnoi nyei naaic hnangv laaic, haiz sin mbai fai bouh hlieqv laaiv nyei oc. Ok, hnangv nor laengz zingh dorc naaic camv. Li aac, taux Li, yie mbuo oix muangx Li yiem Hà Nội hnangv haaix norm yuoqv nyei fai? Buatc Li yiem nor horpc hmuangx nyei. Laengz zingh Gorx Sen. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh yiem naaiv aengx zorqv yietv taux wuov yietc zungv mienh muoz-doic muangx jienv dienx daaih ih muonz. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei nor, yie mv maaih haaix nyungc siang, mv baac yie mbuo duqv daaih yiem naaiv siang-dorngx. Liuz nor, yie mbuo yiem naaiv duqv buo norm leiz-baaix aqv. Corc maaih ziex nyungc siang nyei yie mbuo corc hoqc jienv longc deix ga'naaiv yiem naaiv gu'nyuoz. Liuz maaih yietc nyungc cuotv daaih se weic zuqc siang-dorngx nor ninh mbuo zorc jienv naaiv ga'hlen naaiv maaih biauv camv ninh mbuo zoux jienv nor. Yiem naaiv mungv gengh yuoqv orqc. Yiem mbuo Gorx Sen mbuo hiuv nyei, mbuo yiem mungv se gorngv mbuo mv maaih wuov norm ga'naaiv naamx wuov nor mbuo yiem mv duqv. Mv baac nor yiem yie mbuo nyei hoqc dorngh yietc hnoi caux yietc muonz yie mbuo mv duqv maaih internet nyei jauv, mv duqv maaih wuov naamx nyei jauv nor, yie mbuo gengh yiem kouv nyei. Mv baac jiex daaih yie mbuo yaac duqv buatc yietc diuc se hnangv ninh mbuo gorngv, o, zuqc cuotv daaih nor, maaih deix mienh gorngv, o, duqv ziex hnyangx aqv, yie mbuo corc mv gaengh duqv jiex hnangv naaiv. Mv baac se hnangv nor liemh internet mv haih, mv maaih điện thoại nyei jauv yaac mv maaih daaih longc nor, yiem yietc hnoi nor, gengh haiz ndaauv gau, hnangv loz-hnoi wuov mv gaengh maaih internet nyei jauv nor, mv baac se maaih jiex daaih nor yie mbuo duqv laengz zingh Ziouv nor, aengx maaih wuov dongh mbuo gorngv điện wuov, aengx maaih jiex daaih nor yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv duqv doqc jienv. Liuz taux naaiv norm leiz-baaix nor yie mbuo aengx duqv dingh hnangv jangx Wuonh Sen fin-saeng gorngv nor, yiem njang hnoi nor yie mbuo yaac duqv dingh mi'aqv. Ih hnoi yiem naaiv yie mbuo nyei Ging-Sou horc yaac maaih mienh nzuonx wuov jiex biauv, nzuonx mungv wuov jiex mbong camv nyei. Yaac tov Ziouv ziouc goux dorh jienv doic hnangv jangx Gorx Sen gorngv nor, yiem mv camv nor maaih mienh ndortv camv nyei. Yaac mienh camv nyei yiem yie mbuo naaiv nzuonx, maaih deix nor maaih biauv nyuoz, maaih auv dorn nor ninh mbuo nzuonx biauv. Yaac tov Ziouv ziouc goux dorh jienv Ninh mbuo maaih deix gengh nzuonx go gau. Yiem wuov jiex Điện Biên haaix nor ninh mbuo yaac jiex jienv ziex ndorqc nzuonx yietc hnoi yietc muonz nyei jauv nyei yaac tov Ziouv ziouc goux jienv naaiv yietc zungv ninh mbuo duqv dingh nzuonx biauv hnangv. Yie nyei nor hnangv naaiv hnangv oc. Laengz zingh Ziouv. Aamen. Liuz se gorngv maaih douz, maaih wifi i buo hnoi lorz duqv nyei hnangv oc. Ok, laengz zingh liuz Tin-Hungh zong caux yietc zungv horqc dorngh nyei horqc saeng caux mbuo dongh yiem. Liuz nor yie ganh nyei buonv-sin, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo maaih yaac a'hneiv njien-youh nyei duqv jiex daaih. Yie mbuo ganh nyei naaiv doqc sou, yie mbuo norm ziangh hoc qangx se ziangh hoc saaix sou aav lamh liuz dorngh aqv. Ih hnyangx se norm ziangh hoc naaiv dorng 11 nzangh nyei sou. Liuz nor yiem njang hnoi mingh ih hnoi lorz yie horqc saeng nzuonx aav lamh nzoih aqv. Weic zuqc hnangv yiem Việt Nam guoqv njang hnangv hnoi lorz duqv bungx mbuo mv zoux gong yaac mv doqc sou duqv nzuonx. Hnangv naaic nor a'jang yie wuov deix ziex dauh fu'jueiv dorn ngamv ngamv nzuonx aqv. Liuz nor yie mbuo ganh nyei yietc norm leiz-baaix ziouc nyei hnoi hmuangx, yie mbuo mingh jiu-baang maaih deix janx daaih bun deix lui-houx bun nyei dorn. Jiu-baang maaih mienh, hnangv jaax gorngv maaih mienh jomc fu'jueiv faix nyungc ninh mbuo daaih tengx deix lui-houx. Yie mbuo mingh taux janx Korea janx, ninh mbuo daaih tengx yietc deix, duqv yietc deix lui-houx daaih tengx fu'jueiv. Naaiv se yiem jiu-baang se mbenc jienv mv norm qangx naaiv bangc horqc saeng dingh, horqc dorngh nyei qangx naaiv, yiem Bắc Sơn baav bung maengc ninh mbuo mbenc norm mienh lunx wuic bieqc mingh saeng-yietv nyeic jongc bieqc hmz hlaax siang naaiv ninh mbuo koi mienh lunx wuic yiem baav bung maengc ziex norm saengv zaangc nyei daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac daux gaux weic jienv naaiv deix. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, mbuo duqv haiz yietc zungv fin-saeng caux ziex dauh dorc muoc mbuo nyei fienx, mbuo zoux deix Tin-Hungh. Liuz nor ih hitv nor, tov Kaiv Fuqv fin-saeng daux gaux dorh mbuo ih muonz dongh mbuo zoux nyei, tov Tin-Hungh ganh dorh doz nyei mienh, yaac zoux ziex nyungc gorngv ndau wuov sienx fim nyei ziex nyungc nyei, tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex muoz Ziouv, ih muonz meih dorh jienv yie mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih, mingh jienv nyei mingh lunx mienh. Yie mbuo haih duqv caux mingh lunx mienh jiu tong gorngv waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv dorh ih muonz nyei gong nyungc-nyungc bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv dorh mv deix dienx taaih nyei gong lengc jeiv nyei haih mingh taux mingh lunx mienh nyei maengc, orn ninh mbuo hnyouv, kuinx ninh mbuo nzuonx daaih gan longx meih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziex muoz Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo buatc yiem naaiv mingh lunx mienh biei biaa laanh mv deix, ninh mbuo yiem laanh nyei jauv, ninh mbuo zinh mingh jiex daaih nyei jauv zoux haaix nyungc yaac nyei zoux gong la'haaix fai mingh fu-sux Ziouv la'haaix, doqc sou la'haaix fai mingh zoux haaix nyungc nyei gong yie mbuo buatc benx yietc norm nyungc zeiv longx nyei, ninh mbuo mv mingh zoux waaic nyei jauv, ninh mbuo yangh horpc nyei jauv, ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac jangx taux meih Ziouv Tin-Hungh, kaux meih Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo cuotv daaih naaiv dienx taaih duqv gorngv waac jiu tong zoux zingh ginx bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem ninh mbuo maengc. Hiuv duqv gorngv meih Ziouv yaac dorh jienv ninh mbuo mingh wuov ndaangc, weic zuqc ninh mbuo hnamv meih Ziouv, gan meih Ziouv, fu-sux meih Ziouv, hiuv duqv meih Ziouv yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yaac Ziouv aac, ih nyuoz yie mbuo tov buoz yie mbuo nyei gong yietc zungv bun meih Ziouv tengx zipv jienv yaac ceix en ceix fuqv bun, yaac bun muangx nyei mienh yietc zungv yaac duqv meih Ziouv nyei orn hnyouv yiem Ging-Sou ih muonz nyei Ging-Sou nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziex maiv oc hnangv nor fungx bun meih Ziouv tengx dorh, yie dorh ziex daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo aengx juangc jienv yie mbuo juangc jienv mangc gaax ndaangc norm leiz-baaix mbuo jiex daaih maaih mienh muoz-doic ndau wuov orn hnyouv mbuo. Tov fin-saeng tengx bung faaux oc fin-saeng aac. Laengz zingh Tin-Hungh bun ndaangc norm leiz-baaix maaih fin-saeng daaih caux mbuo. Ninh nyei mbuox duqv heuc zoux Yangh Jiem Seng Linh. Yangh Jiem Seng Linh fin-saeng oc. Zuqc jangx duqv fin-saeng nyei mbuox. Fin-saeng mangc jienv naaiv lorh, tov zuiz fin-saeng haic. Maaih fin-saeng daaih caux mbuo jiu tong mienh lunx, gengh laengz zingh haic, gengh duqv orn hnyouv camv gau. Naaiv yaac maaih mienh mangc camv nyei, yietc zungv maaih 21 lengh siec baeqv mienh, 21 cin siec baeqv mienh mangc. Yietc zungv maaih 314 nor comment fai mbuo fungx fienx daaih bun yie mbuo. Maaih 105 dauh gaax borng bun, share bun wuov dauh, bun wuov dauh mangc, tengx jangx fungx lomh nzoih juangc jienv mangc. Liuz nor yietc zungv liuz maaih 445 norm buoz-ndoqv nyeiz fai mba'nziu daaih bun. Maaih 306 norm buoz-ndoqv nyeiz. Liuz nor maaih 130 norm mba'nziu. Maaih dauh bungx norm hnamv, maaih dauh yaac bungx norm nyiemv, yaac maaih dauh yaac O, gengh gaux nzoih mi'aqv. Gengh buatc gaux maaih, mv gaengh buatc maaih jatv hnangv oc, maaih hnamv, maaih hnamv, maaih nyiemv, maaih nouz. Naaiv gengh laengz zingh oc. Nor mbuo aengx mangc jienv deix fienx. Yie ganh nor, cong-mengh zoqc haic, mv gaengh haih lorz duqv buatc comment. Liuz nor, ih muonz nor, mienh muoz-doic bungx yie ganh nyei cong-mengh aiv haic mangc mv buatc, lorz gaengh buatc, tov zuiz yietc zungv mienh muoz-doic oc. Meih mbuo bungx daaih nyei comment camv haic nyei, mv baac ih muonz yie mbuo, yie ganh nor yie lorz mangc buatc i buo norm comment hnangv, mv baac aengx maaih camv nyei mv gaengh bungx. Meih mbuo gunv fungx fienx daaih liuz nor, njiec nor fin-saeng mbuo lorz daaih mbuo tengx jienv hiuv duqv mbuo nyei fienx yaac hiuv duqv mbuo orn hnyouv waac. Diev nor tov mangc taux naaiv dauh Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic nyei fienx. Ninh gorngv, Yie a'hneiv duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv, yaac tov Ziouv ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv. O, laengz zingh waac gengh, ninh nyei waac orn hnyouv mbuo. Liuz aengx maaih dauh Dangc Sing Baeqv Sing yiem wuov ndiev ndau wuov đoàn kết jiu-baang. Ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv duqv buangh yiem dienx taaih oc. Naaiv se zorqv deix maiv gaengh gaux, zorqv cuotv gaengh liuz. Aengx maaih camv nyei fienx, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic bungx daaih nyei fienx. Liuz nor, hitv norm ziangh hoc nor, tov wuonh doz fin-saeng jangx jienv daux gaux, mbuo daux gaux weic zuqc, weic taux Tin-Hungh nyei gong, mbuo nyei dienx taaih. Liuz nor mbuo daux gaux bun mienh lunx. Mv baac aengx maaih ziex dauh mienh muoz-doic fungx fienx daaih. Nyei hnoi maaih dauh dorc yie zungv jangx ninh nyei mbuox, ninh heuc phone daaih, ninh gorngv ninh nyei dorn ndaangc nor zungv muangx gorngv nyei, cuotv cuotv ga'nyiec mingh zoux gong, zoux gong lauh daaih liuz zungv muangx gorngv, heuc mbuo nyei guanh daux gaux weic ninh nyei dorn. Liuz da'nyeic, tov daux gaux caux ndau wuov Zanc Wangc fin-saeng nyei dorn ndorpc cie zuqc paaix, paaix ndaauv haic nyei, seix haic, mun haic nyei buatc, buatc ninh mbuo zorqv faaux Facebook wuov cie huv liuz, laengz zingh Tin-Hungh zorc beu goux jienv, mv zuqc guangc maengc, laengz zingh haic. Liuz aengx maaih yietc diuh fienx nor, tov daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz-doic maaih dauh gorx yiem wuov jiex Lungh Gauc, fin-saeng Uv nyei dorn, niouv cie, cie mbienx nqopv, cie zungv ngatv ninh jiex seix mi'aqv, corc za'lunx nyei. Tov daux gaux weic ninh mbuo biauv nyuoz orn hnyouv, ninh mbuo Tin-Hungh orn hnyouv caux biauv nyuoz. Yaac maaih ziex diuh fienx camv haic nyei, aengx daux gaux weic jienv Guei Sen fin-saeng mbuo i hmuangv nzuonx faaux jiex ninh mbuo nyei laangz nzuonx daaih mangc diex maac mbuo. Liuz aengx daux gaux bun caux yie ganh nyei buonv-sin, bun nyei m'sieqv dorn taux naaiv ziouc aengx nzuonx la'ndiev Naamh Bung. Hnangv naaiv nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Daaih maaih nyungc tipv deix nyei fai fin-saeng mbuo, mbuo zipv duqv nyungc fienx nyei fai tov daaih wuonh doz fin-saeng tengx mbuo bieqc jienv liuz nor tengx mbuo daux gaux nor laengz zingh. Ndau wuov fin-saeng tov daux gaux weic deix hnangv daaih mbuo jangx duqv nyei benx yiem naaiv Taiv deic heuc Jiouv Jiem Gox wuov, mbuo mingh taux ninh nyei biauv wuov, Jiouv Jiem Gox yiem Mungv Naan wuov oc. Ndau wuov ninh gorngv waac daaih yiem Messenger fungx daaih taux bun yie muangx lorqc. Ninh gorngv tov mbuo tengx daux gaux weic taux ninh nyei hmuangv doic lingc jeiv nyei, ninh nyei ndau wuov fu'jueiv maaih camv laanh nyei gengh hiuv Ziouv, caux jienv fun-faqv mbuo camv dauh yaac gengh hiuv Ziouv. Naaiv ninh haih guaax hnyouv taux norm dorngx nor ninh haiz mv nangc maaih njien-youh hnyouv. Ninh naaiv maaih deix hnyangx-jeiv nor ninh oix bun ninh fu'jueiv fai ninh nyei sieqv dorn mbuo, fun mbuo dauh dauh hiuv duqv Ziouv. Naaiv ninh gorngv ninh mv baac daux gaux camv nyei nor, gorngv heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic nor. Hnangv nor oc. Dorh naaiv mbuo fai li mbuo aengx tipv deix daux gaux nyei fai? Maaih dorc goiv nor fai oc, yiem Meiv Guoqv. Ninh nyei buoz hung wuov. Yiem Alaska, ninh ndorpc ninh nyei buoz, buoz-ndoqv dorn nauv. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juix ziangh hoc bun tov wuonh doz fin-saeng daux gaux. Mbuo lomh nzoih jengx jienv daux gaux, mbuo jangx taux haaix mbuo daux gaux taux wuov orqc. Mbuo lomh nzoih jengx jienv daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng heix Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en beu ziux goux dorh jienv yie mbuo duqv baengh orn nyei jiex daaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo yietc laanh zoux yietc nyungc gong, yietc laanh mingh yietc norm dorngx. Yie mbuo yaac yietc laanh buangh zuqc yietc nyungc sic maiv fih hnangv. Maaih deix duqv baengh orn, maaih deix duqv buangh zuqc seix hnyouv jiex daaih. Mv baac yie mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nzie ziux goux jienv yie mbuo jiex daaih, ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, taux naaiv yie mbuo jouh jienv duqv cuotv dienx daaih taux naaiv, yie mbuo daux gaux weic zuangx mienh muoz-doic. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yie mbuo mienh lunx, yie mbuo Iu-Mienh, yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm deic-bung yaac fih hnangv nyei mienh lunx mienh, yie mbuo sienx Ziouv nyei jauv yie mbuo namx jienv njiec. Yie mbuo mv hiuv duqv camv nzunc yie mbuo zungv haih ganh maaih waac naaic naaic yie mbuo ganh. Jiex liuz dongh yie mbuo mv torngx, jiex liuz die maa mbuo mv torngx, cuotv nqa'haav hingv hiuv duqv aengx maaih mienh lunx mienh sienx Ziouv nyei fai. Mv deix jauv yie mbuo mv haih zoux duqv, mv haih goiv yienc duqv, cuotv liuz yie mbuo daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, maaih liepc jiu-baang nyei mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm guoqv. Tov Ziouv meih ganh bun yie mbuo maiv gunv yietc torngx jiex yietc torngx yaac baac, haih nzipc jienv maaih mienh sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Oix duqv hnangv naaic dongh ih zanc yie mbuo corc ziangh, corc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, maaih za'eix, maaih qaqv, maaih banh zeic, mangc gaax hnangv nor yie mbuo haih lorz za'eix daaih dorh duqv mienh lunx mienh nzuonx Ziouv, sienx Ziouv Tin-Hungh, bun buatc taux sienx Ziouv nyei jauv kuv fienx naaiv se longc jienv haic, bun ninh mbuo buatc taux yiem naaiv seix caux nqa'haav lingh wuonh wuov seix se longc jienv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix en ceix qaqv, banh zeic cong-mengh bun dauh dauh Ziouv nyei bou yiem norm-norm guoqv, bun yie mbuo mouz dauh oix tengx Ziouv Tin-Hungh zoux gong dorh mienh lunx mienh nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux wuov Zaangc Maanc Fin-Saeng nyei dorn, ndorpc cie zuqc mun, yiem jienv ndie-sai biauv zuqc paaix. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo hiuv duqv fienx se paaix duqv ziangx mi'aqv, nyei dorn yaac fingx daaih, maaih maanc zuov jienv longx. Tov Ziouv meih ganh tipv qaqv bun dauh youz, bun ninh nyei sin zaangc henv, dongh ninh mun nyei dorngx haih siepv siepv nyei longx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux jiex baqv maengx bung maengx youz ong uv ninh nyei dorn se youz fei, yaac weic lorz nyanc lorz hopv mingh cie nyei jauv cie mbienv daaih ngatv zuqc, ninh yaac nzuonx seix mi'aqv. Ziouv aac, ninh duqv mingh caux Ziouv yiem. Tov Ziouv Singx Lingh ganh orn hnyouv youz ong uv mbuo biauv zong hmuangv doic, muoz-doic dauh dauh ninh nyei auv-jueiv fai dorn-jueiv fai yietc zungv, bun ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh, duqv Ziouv Singx Lingh orn hnyouv ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv yaac mbuo jangx taux dongh naaiv Guei Sen Fin-Saeng mbuo, taux naaiv yie mbuo guoqv jaa guoqv zaangc weic jangx taux 50 hnyangx duqv guoqv jaa bungx nqoi, mborqv zangx nyei jauv dingh njiec liuz, jangx taux 50 hnyangx liuz duqv baeqc fingx yiem haaix yaac baac duqv dingh njiec. Weic naaiv Guei Sen Fin-Saeng mbuo i hmuangv yaac oix nzuonx jiex biauv. Ziouv goux jienv Guei Sen Fin-Saeng mbuo i hmuangv nzuonx jiex biauv duqv baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo Sen youz nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, yiem jiex bung ninh nzuonx ndiev maa mbuo nyei biauv. Ziouv goux jienv ninh m'sieqv dorn duqv nzuonx taux biauv baengh orn oc. Yietc zungv juix yiem Ziouv nzengc. Yie mbuo jangx taux dorc goiv yiem Alaska Meiv Guoqv, caux bouc ganh ndorpc daaih zoux bun ninh nyei buoz nauv, buoz nauv mingh. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh bun dorc goiv maa nyei sin zaangc henv, bun ninh haih diev duqv yaac haih hingh jiex dongh ninh mun nyei. Haiz gorngv zuqc paaix fai naaiv haaix nor, tov Ziouv meih ganh liuc leiz yiem ndie-sai nyei za'eix daaih yaac haih zorc longx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo jangx haic dongh wuov Jiem Gux yiem Mungv Naan, Taiv Guoqv. Yie mbuo mingh taux wuov ninh yaac zipv yie mbuo longx gau, yaac zinh mangc naaiv dienx taaih. Liuz yaac zanc-zanc bungx fienx bungx waac daaih orn hnyouv yie mbuo benx fun nyei mienh. Liuz ninh yaac heuc yie mbuo maaih buonc daux gaux weic taux ninh nyei dorn-jueiv. Ninh nyei dorn-jueiv ziex dauh maiv hiuv taux Ziouv. Naaiv ninh maaih nyungc guaax hnyouv taux yiem naaiv seix zaangc se dongh naaiv aqv. Tov Ziouv ganh korv-lienh dongh dauh wuov Jiem Gux, ninh bun ninh nyei fu'jueiv, bun ninh fingv nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Liuz bun Jiem Gux ninh yiem naaiv seix zaangc, bun ninh mangc duqv buatc ninh nyei dorn-jueiv, ninh nyei fun fai nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh ziouc duqv longx hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv oc. Dongh ih muonz yie mbuo qiemx longc nyei, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yie mbuo zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv ganh ei meih kuv za'eix winh bun yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng. Yie laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo zimh yaac liouh jienv hnyouv hoc muangx dienx taaih, mbuo yaac kaux mbuo nyei Yesu gorngv ninh ganh se benx ndau kaux jienv jiex nyei dorngx bun mbuo sienx ninh nyei mienh. Yaac naaiv nor, mienh muoz-doic yaac daux gaux, yie mbuo yaac juangc jienv tengx mienh muoz-doic mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo haiz duqv liuz nor, mbuo fungx deix fienx daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv hiuv deix, yaac hiuv duqv mbuo nyei yaac daux gaux weic. Naaiv nor laengz zingh oc. Hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc njiec tov fin-saeng ceng mbuo juangc jienv lomh nzoih aengx muangx yietc diuh nzung. Hnangv nor tov fin-saeng tengx mbuo. Aamen. Fin-saeng mbuo hiuv duqv, fin-saeng mbuo haiz nyei qiex nyei fai? Haiz nyei, haiz nyei. Laengz zingh oc fin-saeng tengx bungx nzung nyei eix leiz, mbuo yietc zungv haiz haaix norm cing-nzengc nyei maengc. Liuz yie jaax haiz wuov joux ceng-hlo camv gau, ceng-hlo ninh mbuo gorngv daaih ziex nzunc nyei oc. Bun cing za'gengh buatc gamh nziex caux yie ganh nyei maengc gau. Ceng-hlo, tov Tin-Hungh bun yie ganh buatc, mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ceng-hlo nyei mienh nor maiv sienx Tin-Hungh, ceng-hlo nyei mienh maiv muangx zien leiz. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei mienh hnamv zien leiz, za'gengh zien. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mbuo aengx juangc jienv muangx yietc biaa buon fin-saeng nyei sienx fim gouv nor, ih muonz hiuv duqv fin-saeng dorh nyungc gouv daaih bun yie mbuo. Fin-saeng mbuo zuov jienv gengh sikv nzieqc nzingc nyei baeng jienv norm muangx meih nyei gouv oc. Fin-saeng aac, gorngv hlo deix nyei. Laengz zingh oc. Ih muonz se taux yie biaa buon sienx fim nyei gouv. Tov zuiz, mv gaengh longx. Ih muonz yie gorngv nyei gouv se maaih yietc dauh fin-saeng caux dauh jiu-baang doic hnangv lorqc. Zien-zien heuc jiu-baang doic, jiu-baang mienh mv baac ninh mv gaengh sienx Ziouv. Mv diuh gouv nyei hoc dauh se gorngv fingv yie, fingv yie nzuonx daaih, fai fingv nzuonx daaih yaac zeiz nyei. Mv dauh fin-saeng ninh goux mangc yietc norm jiu-baang duqv 50 hnyangx. 50 hnyangx liuz ninh mv gaengh buatc jiex mv dauh baeqv, heuc baeqv oc, ong yaac zeiz. Mv gaengh buatc jiex ninh daaih zoux leiz-baaix, hiuv duqv mv dauh baeqv mv dauh ong naaiv ninh yaac mv zaangc mienv. Ninh yaac mv mingh sienx ganh nyungc zienh. Mienh mingh kuinx, mingh heuc ninh daaih yiem 50 hnyangx naaic ninh yaac mv daaih zoux leiz-baaix. Mv dauh baeqv mv dauh ong naaiv yiem ga'nyiec za'gengh maaih mengh dauh longx haic. Maaih mengh dauh longx haic. Mienh yaac taaih mv dauh ong naaiv longx nyei. Mv baac ninh mv sienx Ziouv. Ninh yaac mv mingh zaangc ga'nyiec ziex nyungc zienh fai zaangc mienv, ninh yaac mv maiv mingh. Liuz maaih norm hnoi, buangv 50 hnyangx naaic, m'dauh fin-saeng ninh fu-sux yiem norm jiu-baang naaic buangv 50 hnyangx aqv. Liuz m'dauh baeqv fai m'dauh ong naaiv ninh daaih bieqc leiz-baaix biauv daaih. Liuz fin-saeng mingh taux naaic caux waac ninh. Ninh gorngv naaic gaax, Ong aac, weic haaix diuc 50 hnyangx jiex daaih, yie mbuo mingh zunh kuv fienx, yie mbuo mingh kuinx ndongc haaix, ong yaac mv daaih zoux leiz-baaix, mv daaih taux leiz-baaix biauv yietc nzunc. Liuz ih zanc ong cingx daaih taux yiem naaiv, yie mbuo a'hneiv haic, a'hneiv zipv ong haic, daaih caux jienv yie mbuo buoz zaangc ceng Ziouv. Mv dauh fin-saeng hnangv naaic nor gorngv. Liuz gorngv liuz gunv zoux oix lorz naaic gauh camv, oix hiuv taux mv dauh ong gauh camv. Liuz mv dauh ong ninh cingx maanc-maanc ndoqv m'nqorngv njiec, ndoqv m'nqorngv njiec nzauh nyei. Ndoqv m'nqorngv njiec nyei ninh gorngv, Mv zeiz yie mv oix daaih zoux leiz-baaix. Yie jangx jienv dongh zinh ndaangc yie corc fu'jueiv nyei ziangh hoc, leih naaiv hnamv daaih 50 60 hnyangx mv bei. Wuov zanc yie daaih zoux leiz-baaix nyei. Yie caux jienv nyei doic, nyei doic iu jienv yie daaih zoux leiz-baaix. Liuz ninh gorngv, gorngv taux naaic ninh gorngv, Yie nyei die maa se jomc haic, yungz duqv dorn-jueiv camv, mv haih liuc leiz duqv bun yie mbuo nyanc hopv gaux. Yie mbuo nyei zorng-zuqv yaac hopv nyei, lui-houx yaac hungx huv wuov. Liuz yie jangx jienv wuov zanc, yie nyei doic iu jienv yie daaih bieqc leiz-baaix biauv daaih zoux leiz-baaix. Liuz wuov dauh mbuo joux waac mv haih hnangv nor faan daaih, leiz-baaix horqc nyei fin-saeng aqv, gọi là trường Chủ nhật aqv, giáo viên trường Chủ nhật. Leiz-baaix horqc nyei fin-saeng, njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng wuov lorqc. Liuz buatc mv dauh ong naaiv ba'laqc hlopv eix, zuqv louh huv huv wuov. Liuz za'gengh mv gorngv yietc joux, za'gengh zorqv ninh nyei buoz naaiv hnengx jienv ninh cuotv ga'nyiec, leiz-baaix dorngh ga'nyiec mingh. Gorngv yaac meih zuqc louc huv naaiv nor, meih hopv naaiv nor, meih zueiz nor, yangh naaiv jiex cin-maanc mv dungx daaih leiz-baaix biauv aqv. Liuz mv dauh ong ninh cingx ndoqv njiec, ninh ndoqv njiec ninh gorngv, O, yie muangx waac aqv. Yie muangx waac aqv. Ninh dau joux, ninh haiz dau joux camv nzunc yie doqc taux yie haiz dongh taux nyei hnyouv nyei. Ninh gorngv, O, yie muangx waac aqv. Yie laengz yangh naaiv jiex yie mv daaih taux leiz-baaix biauv. Yie laengz muangx waac, yangh naaiv jiex yie mv laengz, yie mv daaih taux leiz-baaix biauv. Ninh dau mv dauh fin-saeng hnangv naaiv nor. Ninh gorngv, Naaiv se weic haaix diuc yie 50 hnyangx jiex daaih, yie mv gaamv daaih taux leiz-baaix biauv yietc nzunc. Ih zanc wuov dauh fu'jueiv nyei fin-saeng jiex seix mi'aqv. Liuz ninh cingx daaih taux yietc nzunc. Ninh gorngv ninh daaih taux ninh mv gaengh haiz muangx jiex haiz baaux nzung ndongc naaic longx, zunh doz ndongc naaic longx, ninh oix daaih gauh mv baac zinh ndaangc weic ninh laengz caux wuov dauh fu'jueiv nyei fin-saeng gorngv, Yangh naaiv jiex yie mv mingh taux leiz-baaix biauv yietc nzunc aqv. Weic zuqc ninh jomc haic, hleix maiv dapc, lui-houx yaac zuqv huv huv wuov. Horpc zuqc mv dauh fu'jueiv nyei fin-saeng gorngv, A'hneiv laengz zingh meih daaih caux jienv deix fu'jueiv daaih buoqc zaangc fai daaih hoqc Ging-Sou daaih baaux nzung ceng Ziouv, horpc zuqc hnangv naaic. Mv baac mv dauh fu'jueiv nyei fin-saeng mv gorngv hnangv naaic. Ken ninh cuotv ga'nyiec leiz-baaix biauv mingh, heuc ninh yangh naaiv jiex mv dungx daaih. Liuz ih zanc ninh daaih da'yietv nzunc se buangh mv dauh fin-saeng. Aengx jiex mingh i hlaax nyieqc ninh daaih da'nyeic nzunc. Wuov nzunc se ninh mv zeiz ninh ganh daaih aqv, se mienh gaeng ninh daaih. Weic haaix diuc? Weic ninh jiex seix mi'aqv. Gaeng ninh daaih bun fin-saeng zoux leiz-baaix daux gaux bun ninh. Naaiv fingx haaix diuc fingx mbuo heuc mbuo oix zuqc faix fim. Camv nzunc yie haiz yie ganh lorqc. Camv nzunc yie gorngv waac naaic yie haiz yie mv simv. Camv nzunc yie gorngv waac naaic nza'heix mbuo gorngv daaih zoux bun mv dorh duqv mienh daaih bieqc leiz-baaix biauv. Mv baac mbuo gorngv daaih aengx zatv, aengx guon gaengh, hnangv dongh mv dauh fin-saeng, fu'jueiv nyei fin-saeng guon gaengh mv dauh ong nor. Kungx weic nduqc joux waac hnangv, mv baac mv dauh ong 50 hnyangx jiex daaih mv bieqc leiz-baaix biauv. Naaiv njaaux taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo Tin-Hungh nyei biauv, Ziouv Yesu heuc mbuo mingh tin-dorngh naaic mv guon gaengh orqc, gaengh zanc-zanc koi jienv. Mv baac weic mbuo ganh baamh mienh nyei apv eix, mbuo ganh nyei oix longc mengh dauh mengh hoc, oix weic mbuo ganh cong-mengh mbuo zaqc zorqv tin-dorngh nyei gaengh guon jienv. Naaiv mbuo dorngc Ziouv Tin-Hungh da'yietv, da'nyeic mbuo dorngc dongh wuov daaih lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. Naaiv se gorngv taux fingx mbuo nzuonx daaih, heuc mbuo oix zuqc faix fim. Naaiv se ih muonz diuh gouv hnangv naaic nor, liuz njaaux taux yie ganh, zaah mangc taux yie ganh, yaac hnamv jienv jiex naaiv bun mbuo mouz dauh mbuo oix zuqc faix fim dongh mbuo gorngv nyei waac oc. Nzeix mbuo gorngv nyei waac mv tengx duqv mienh, mv baac mbuo gorngv nyei waac baeng fai dangv jienv mienh mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Yie gorngv nyei tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Aamen. Fin-saeng nyei gouv. Fin-saeng aac, meih nyei gouv gengh longx gau. Yie muangx taux joux oc. Yangh naaiv yie muangx waac, mbuo zungv mueiz haih oix cuotv nyei. Hnangv beiv yie ganh mbuo ganh nor, gengh haiz gengh zien nyiemv, mbuo mueiz cuotv aqv. Mienh gorngv mbuo ndongc naaic, haaix dauh ganh haiz ganh nyungc nyei fai? Fin-saeng mbuo, tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, maiv gorngv haaix dauh. Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh zoux fin-saeng mienh. Yie jangx zuqc jiex ndaangc nor, fin-saeng faaux wuov jiex zunh doz yiem Hà Nội nyei janx fin-saeng gorngv, zoux fin-saeng nyei mienh, mv zeiz gorngv haaix dauh oc, mbuo gorngv zoux fin-saeng nyei mienh oix faix fim, biouv ziangh daaih hlang cung, mienh daaih gaeqv nzunc nyanc mv zuqc, mienh ga'nziex mv daaih gaeqv. Naaiv yaac za'gengh yie laengz zingh Tin-Hungh yaac bun mbuo muangx haiz mv diuh gouv gengh tengx gau. Yie mv haih gorngv duqv cuotv naaiv haaix, tov fin-saeng mbuo haaix dauh haiz mv diuh gouv gengh orn duqv mbuo gau nyei fai. Oix muangx deix Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei, fin-saeng haiz mv diuh gouv dongz fin-saeng nyei fai? Laengz zingh mbuo muangx diuh gouv gorngv liuz haiz hnyouv mun. Naaiv benx hnyouv mun nyei gouv, za'gengh haiz hnyouv mun haic. Weic zuqc se gorngv mbuo piatv nza'baengx gorngv fai mangc fai mienh fai hnangv dauh ndau wuov njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng gorngv joux waac nor za'gengh dangv zuqc ndau wuov yietc dauh mienh hnamv maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mv baac yietc liuz 10 hnyangx hnyouv mun taux mv joux waac mv haih la'kuqv, jangx jienv haih la'kuqv mun taux ninh zuov lamh jiex seix nyei. Naaiv mbuo za'gengh yietc nyungc waac donv taux mbuo lorqc haic. Mbuo za'gengh zuqc faix fim taux mbuo gorngv nyei waac. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov gorngv waac bun mienh mun hnyouv. Mbuo nyei nza'baengx naaic, mbuo nyei waac naaic benx i nzungh laic, i maengh nzuqc laic nyei waac. Se gorngv mbuo haih longc dongh mingh longx mv bung orn mienh nyei hnyouv mv baac za'gengh longx haic mbuo mienh waac naaiv. Se gorngv mbuo haih orn mienh nyei hnyouv, mienh mv haih la'kuqv mbuo nyei waac. Dorh mbuo waac mingh longc, dorh mbuo waac mingh jangx jienv gan Ziouv, hnamv Ziouv, yaac benx yietc nyungc daaih longx gorngv. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnangv jangx mv dauh fin-saeng naaiv ninh gorngv waac dangv zuqc dieh dauh yaac benx baqv zuqc dieh dauh fai coqv zuqc dieh dauh fai hnangv gorngv gaatv zuqc dieh dauh nyei maengc za'gengh haiz mun haic. Mbuo ganh mv taux mbuo mv baac mbuo muangx haiz hnangv nor, naaiv za'gengh haiz mun, mun za'gengh haiz mun haic oc. Gengh nor oc haiz laengz zingh. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv yie ganh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih gorngv waac borng mienh, mv baac mbuo yaac mv gorngv waac mun mienh, baqv mienh, gengh haiz buatc. Hnangv nor, Guei Sen fin-saeng aac, norm ziangh hoc tov fin-saeng yaac gorngv taux fin-saeng nyei liuz, yaac tov fin-saeng dorh ih muonz nyei doz daaih caux jienv yietc zungv. Laengz zingh oc. Zingh oc, Zingh Sen. Ganh nor haiz mv diuh gouv nor, se hnangv gaeqv fuqv fin-saeng gorngv nor benx hnyouv mun nyei gouv, weic zuqc caux bouc gorngv dorngc fai yie hnamv daaih mv dauh wuov fin-saeng nor ninh mv zeiz caux bouc mv baac ninh daaih baac baac nyei lorqc. Hiuv duqv naaic mv horpc zuqc gorngv nyei mv baac ninh daaih baac baac zoux lorqc. Hnangv naaic nor daaih haiz hnangv doix dorngc hlo gau, weic zuqc dangv jienv mv bun mienh mingh caux Ziouv nyungc wuov, laanh jienv mienh nyei jauv fai laanh jienv mv bun mienh mingh lorz Ziouv. Naaic za'gengh dorngc hlo gau lorqc. Liuz mbuo lengc jeiv norqc ganh benx jienv dorh fai goux Ziouv nyei ba'gi yungh nor, ganh zuqc faix fim. Zuqc nzunc baav nziex maaih deix mbuo caux bouc gorngv fai mv baac zoux bun mienh nyei hnyouv mun ziang naaic ninh mbuo daaih mv daaih lorz Ziouv mi'aqv. Mv baac hnangv naaic mbuo daaih zoux qangx fai zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc nyungc wuov, hnangv naaic mbuo daaih baamz zuiz caux Ziouv. Hnangv naaic yie ganh yaac oix zuqc faix fim taux yie ganh nyei maengc, yie gorngv nyei waac la'haaix oc. Laengz zingh mbuo doqc fin-saeng dorh mv diuh gouv daaih njaaux duqv mbuo dauh dauh nyei maengc nyei. Laengz zingh Ziouv. Ok. Hnangv naaic nor, ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih camv. Hnangv naaic tov Kaeqv Fuqv fin-saeng, laengz zingh fin-saeng oc. Aengx yietc nzunc nor, aengx yietc nzunc tov zorqv njiec mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv mangc fai muangx zimh mangc jienv yie mbuo dienx taaih nyei mienh mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei baengh orn nor, beu ziqc goux jienv nor, ih muonz ninh mbuo maaih biaa dauh mienh lunx caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng oc, aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, duqv cuotv daaih nzoih nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Liuz aqv, jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor mbuo duqv muangx wuov Yaangh Jiem Seng Linh oc. Ninh duqv daaih gorngv zingh ginx nyei waac caux dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh gox lunx yietc zeiz. Liuz aqv, ninh gorngv nyei se gorngv taux wuov Ging-Sou oc. Ninh gorngv gauh longc jienv jiex fai benx da'yietv yiem mbuo mouz dauh nyei maengc se oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo duqv nzengc naaiv baamh gen mv baac ndortv mbuo ganh nyei lingh wuonh nor, naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mbuo mv daaih mv duqv haaix nyungc, weic zuqc mbuo mouz dauh mienh mbuo cuotv seix naaic mbuo mv dorh haaix nyungc daaih naaiv baamh gen. Mbuo nzuonx seix mbuo yaac mv dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic, gauh longc jienv jiex se mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Liuz aqv, naaiv norm hlaax yie mbuo duqv mbenc yietc norm hoc-dauh se gorngv taux zoux Ziouv nyei kuv naamh nyouz. Liuz ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'10 yiemc. Sou pin fai sou minc nor yiem 1818 oc. Tov zuqc ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nangv deix liuz aqv, mbuo Ging-Sou yaac ndaauv nyei hnangv naaic yie tov mv doqc Ging-Sou oc. Liuz aqv, ndaangc mbuo oix juangc jienv muangx Ziouv nyei doz fai muangx Ziouv nyei waac yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc naaiv, liuz yie oix dorh mbuo mingh mangc deix taux naaiv buonv sou nyei domh fangx, liuz bun mbuo gauh bieqc hnyouv taux mbuo hoqc naaiv douc Ging-Sou. Naaiv buonv sou se benx Yo^han fiev daaih. Yo^han nor se benx dauh dauh dongh Ziouv Yesu ginv nyei 12 dauh sai-gorx. Mv haiz fin-saeng nyei waac, mbuo fin-saeng haiz nyei fai? Yie mbuo mv haiz fin-saeng nyei waac mbuo. Ninh mbuo, Sen Youz aac, haiz ninh mbuo nyei fai? Hnamv daaih ninh nyei internet ndortv nyei fin-saeng aac. Haiz fin-saeng nyei, fin-saeng nyei. Mv haiz ninh nyei waac mbuo. Ok. Hnangv daaih mbuo zuov dangh, zuov dangh, ninh gengh cuotv mi'aqv loh, ninh gengh cuotv mi'aqv. Hnangv nor, bun leiz gorngv ninh nyei internet ndutv mingh oc, ndau wuov. Se ndau wuov wuonh doqc fin-saeng aac, duqv cuotv mingh za'gengh wuonh doqc fin-saeng gorngv ninh maaih yietc bung nyei gong nor, jienv nyei nor ninh bieqc caux mbuo yiem dangh yiem douc nor ninh oix zuqc aengx cuotv naaiv nor. Ndau wuov hnangv se mbuo zuov dangh ndau wuov, fin-saeng ninh aengx da'nqaang nzuonx nyei lorqc, hnamv daaih ninh da'nqaang nzuonx nyei, ninh hnyouv henv laaix ih zanc naaiv zoux naaiv, ninh hnyouv henv. Cuotv liuz gaengh duqv njaaux, njaaux gaengh duqv dorng liuz nor, cuotv liuz ninh hnyouv naaic henv. Mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. Ziouc laengz zingh Tin-Hungh. Wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix, wuov dauh yangh Jiem Seng Linh nyei fin-saeng nyei waac za'gengh orn taux wuov mbuo nyei hnyouv, yaac orn taux ziex dauh mienh nyei hnyouv. Camv dauh baav mienh ninh gorngv, o, fin-saeng gorngv haaix longc hnyouv haic. Dongh ninh longc wuov yiemc nor Matv^taai Sou, wuov da'6 zaang 33 yiemc wuov, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Mbuo nyei maengc oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Ninh gorngv joux mv yiemc mv buonv Ging-Sou, ninh longc benx ninh nyei maengc. Yie se jangx jienv ninh gorngv, gorngv mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc liuz nor, cingx daaih Tin-Hungh manc-manc tipv dieh nyungc ziex nyungc nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dauh dauh mbuo dauh dauh qiemx mv fih hnangv nyei, aengx da'nqaang daaih bun mbuo nyei oc. Za'gengh haiz longc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou za'gengh orn hnyouv mbuo camv nyei. Liuz nor mbuo zungv, wuov muonz mbuo muangx liuz mbuo mv maaih ziangh hoc camv, dongh oix hnangv gorngv oix gorngv deix gorngv yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor orn hnyouv mbuo, mbuo zungv mv maaih ziangh hoc nor hnamv taux norm dorngx aqv. Mv maaih ziangh hoc duqv nzamc taux deix dorngx la'haaix. Liuz naaiv dangh ndau wuov guei sen fin-saeng bieqc daaih nor, longc dongh mv bieqc nor, mbuo mbenc jienv nyei bun mbuo nzamc deix taux, nzamc deix taux dongh mbuo jiex daaih norm leiz-baaix mbuo muangx wuov oc, yiemc Ging-Sou orn hnyouv mbuo hnangv nor. Ih zanc naaiv fin-saeng daaih daaih lorqc, guei sen fin-saeng daaih. Fin-saeng aac, zanc meih nyei internet ndutv naaiv, yie mbuo se gorngv taux deix taux jiex daaih norm leiz-baaix yangh Jiem Seng Linh orn hnyouv mbuo. Ninh gorngv longc wuov yiemc Ging-Sou Matv^taai Sou da'6 zaang 33 yiemc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, liuz Tin-Hungh tipv ziex nyungc ziex nyungc bun mbuo wuov. Fin-saeng hnangv nor, fin-saeng borqv jienv mingh duqv nyei oc. Fin-saeng zorqv meih nyei ndau wuov meih profile ndaangc maah. Mienh muoz, yie mbuo maaih hnyouv henv nyei hnamv dienx taaih mv baac internet maiv henv hnangv yie mbuo hnyouv nor henv. Se gorngv internet ndongc yie mbuo hnyouv henv nor, yie mbuo gorngv nyei waac nor za'gengh yaauc gorngv. Hnyouv henv nyei mv baac internet maiv henv. Ok, daaih fin-saeng zorqv faaux deix bun ziangh hoc fin-saeng borqv jienv mingh oc, fin-saeng aac. Tov zuiz oc, tov zuiz camv gau. Tov zuiz yietc zungv mienh muoz-doic, muangx jienv dienx taaih nyei mienh oc. Yaac tov zuiz mbuo nyei guanh nyei com norm ninh ca'bouc ninh daaih update nyungc wuov. Liuz aqv, ninh za'naaic daic mingh. Yie daaih noic noic mv duqv ninh faaux nor, za'gengh tov zuiz camv oc. Hnangv doix haaix maaih mienv daaih yiem korm. Naaiv se gorngv jatv lorqc. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mingh oc, tov zuiz. A'jang duqv gorngv taux gorngv Yo^han, gorngv taux Yo^han oc. Yo^han naaiv se benx Ziouv Yesu nyei dauh dauh sai-gorx, dongh Ziouv Yesu ginv nyei 12 dauh sai-gorx mbuo oc. Yo^han fiev zeiv fienx se mv zeiz lengc jeiv nyei fiev bun haaix norm jiu-baang, mv baac fiev bun yietc zungv Giduc mienh yiem wuov jaax nyei lungh ndiev oc. Ih jaax nyei lungh ndiev yaac zeiz nyei. Ninh fiev naaiv zeiv fienx se weic zuqc yiem wuov jaax lungh ndiev maaih jaav douc waac mienh. Ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih se mv zeiz benx dauh baamh mienh liuz aqv, nduov Giduc mienh sienx dorngc oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'nyeic taux da'faam yiemc mbuo buatc oc. Weic hnangv naaic, Yo^han cingx fiev mv zeiv fienx bun ninh mbuo hiuv duqv dingc, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han da'hmz zaang 13 yiemc oc. Yo^han ninh yaac oix tengx mv deix Giduc nyei mienh sienx fim gauh henv, yaac bun ninh mbuo sienx fim gauh wuonv, bun ninh mbuo hiuv duqv souv wuonv yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Liuz aqv, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei, fai mbuo mangc muonc taux norm hoc dauh deix, liuz mbuo juangc jienv hoqc nyei maaih i ginc. Da'yietv ginc mbuo mangc taux gorngv zoux Ziouv nyei kuv naamh nyouz nor, oix zuqc zoux cing-nzengc, maiv baamz jienv zuiz mingh. Liuz aqv, da'nyeic norm, da'nyeic ginc mbuo mangc taux gorngv zoux Ziouv nyei kuv naamh nyouz nor, mbuo maiv muangx haaix dauh nduov mbuo baamz zuiz oc. Hnangv naaic mbuo mangc jienv dauh norm, da'yietv norm, da'yietv ginc oc, tov zuiz, se gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz nor, oix zuqc cing-nzengc, maiv baamz zuiz, maiv baamz jienv zuiz mingh oc. Yo^han ninh gorngv yiem wuov da'yietv yiemc, mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuoqc heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuoqc hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Naaiv jaaix haic nyei mengh bun taux mbuo Giduc mienh. Mbuo maiv zeiz kungx duqv ndaam mengh heuc fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv, mv baac zien-zien duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mv baac za'gengh jaaix haic nyei mengh oc. Naaiv za'gengh jaaix haic nyei mengh. Mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo haiz norm mengh fai duqv ndaam norm mengh naaiv daaih, mbuo oix gauh, weic zuqc mbuo benx Giduc fai benx Ziouv nyei naamh nyouz. Weic zuqc naaiv norm mengh se benx Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh bun daaih. Dongh zeix lungh ndiev maanc muotc nyungc-nyungc nyei ga'naaiv wuov dauh Ziouv bun daaih. Giduc mienh mbuo duqv zoux naamh nyouz mv joux waac naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Naamh nyouz se benx zoux dorn zoux sieqv. Se gorngv zoux dorn zoux sieqv nor, mbuo yaac duqv nzipc die fai die nyei buonc. Hnangv naaic mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hnangv naaic mbuo ziouc duqv nzipc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc, se nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv maaih nyei. Giduc mienh mbuo yaac duqv nzipc nzengc. Naaiv se zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc wuov oc. Yiem wuov da'nyeic yiemc, Yo^han gorngv naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, dongh mbuo hnamv maiv zaaic yaac hnamv maiv taux nyei hnamv. Se gorngv mbuo longc mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv, longc mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv corngh nor, mbuo hnamv maiv bieqc hnyouv. Naaiv benx mbuoqc horngh haic nyei hnamv. Yiem loz-ngaengc waac mbuo yaac buatc Ndaawitv ninh corngh taux mv deix waac naaic fai mv joux waac naaic nyei. Ninh gorngv, Meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Yiem wuov Singx Nzung da'betv da'feix yiemc oc. Liuz ninh aengx gorngv, O Ziouv aac, baamh mienh benx haaix nyungc meih cingx jangx taux ninh? Seix zaangc mienh benx haaix nyungc meih cingx hnamv taux ninh? Yiem wuov Singx Nzung 144 da'faam wuov yiemc oc. Ndaawitv ninh benx yietc dauh maaih cong-mengh haic nyei mienh, mv baac ninh corc naaic gaax, mbuo baamh mienh naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh liuz aqv, Ziouv ndongc naaic hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, fin-mienh zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, zungv corc maiv gaengh duqv Ziouv heuc zoux naamh nyouz. Mv baac mbuo baamh mienh, dongh ninh longc nie-mbung nanv daaih wuov, liuz biomv jiex bieqc mbuo nyei mba'zorng, liuz mbuo maaih maengc ziangh. Mangc gaax, nie-mbung hnangv, mv baac Ziouv zungv ndongc naaic hnamv mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic mv zeiz kungx gorngv ninh gorngv hnamv hnangv, mv baac ninh biux mengh ninh nyei hnamv se dongh ninh paaiv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen wuov oc. Giduc mienh fai sienx Ziouv nyei mienh duqv leiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Naaiv benx mbuoqc horngh haic, weic zuqc benx mbuoqc horngh hnangv naaic baamh mienh, se dongh mv sienx Ziouv nyei mienh wuov, fai mv gaengh, mv zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix mienh. Mv deix mienh nor, ninh mbuo hnamv za'gengh hnamv mv bieqc hnyouv aqv. Zoux haaix nyungc Giduc mienh buatc yaac fih hnangv mbuo nyei, fih hnangv ninh mbuo nzengc, yietc zungv benx baamh mienh nzengc. Wuov nyungc ninh mbuo yaac duqv mengh fai duqv leiz heuc benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ninh mbuo hnamv maiv bieqc hnyouv aqv, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han aengx gorngv, se gorngv haaix dauh maaih laanh hnamv laanh fai oix duqv nzipc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc nor, Yo^han aengx gorngv, se gorngv haaix dauh maaih lamh hnamv fai oix duqv nzipc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc nor, wuov dauh oix zuqc hnangv haaix? Wuov dauh oix zuqc goux ganh fai gunv jienv ganh cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu Giduc nor. Yiem wuov da'faam yiemc, se gorngv maiv hnangv naaic nor zoux, ziouc maiv duqv nzipc. Ninh aengx porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc hnangv naaic. Ninh porv mengh yiem da'feix mingh taux da'luoqc yiemc oc. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Yo^han ninh gorngv duqv mengh nyei, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Haaix dauh mv joux waac naaiv se mv zeiz gorngv dauh baav fai dongh haaix dauh, mv baac naaiv se mouz dauh, mouz dauh mienh oc. Liemh jienv zoux hungh diex hungh maac, zoux jien zoux fouv, yietc zungv maanc mienh aqv. Da'faanh haaix dauh baamz zuiz nor, ziouc baamz Ziouv nyei leiz-latc mi'aqv. Baamh mienh nzengc camv nor, mv maaih haaix dauh oix zuiz, fai mv maaih haaix dauh oix mv joux waac gorngv taux zuiz naaiv. Zuiz naaic gorngv taux mv benx la'hlopv nyei jauv fai mv nzueic nyei sic, mv maaih nyungc zeiv nyungc wuov. Hnangv naaic, mienh camv dorngc zuiz liuz, ninh mbuo mv oix gorngv, ganh mv oix gorngv, yaac mv oix mienh gorngv baamz zuiz wuov joux waac oc. Mv baac ninh mbuo gorngv zoux sic dorngc fai aqv dorngc hnangv, weic zuqc zuiz naaic ninh mv maaih dauh oix aqv. Giduc za'gengh tengx mbuo baamh mienh teix zuiz mi'aqv. Mbuo mouz dauh Giduc mienh zungv hiuv, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh se yiem wuov tin-dorngh oc, mv baac ninh laengz siev jienv tin-dorngh kuh yiem haic nyei dorngx njiec naaiv baamh gen, fai cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih, hnangv mbuo baamh mienh nor, weic teix mbuo siouc kouv, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic teix mbuo nyei zuiz. Zien-zien nor, mbuo zuqc hnamv ndo nyei oc. Zien-zien nor, mbuo mouz dauh mienh mbuo baamz zuiz nor, mbuo horpc zuqc daic, horpc zuqc ding, horpc zuqc siouc kouv, zuqc ding yiem wuov daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mv baac Ziouv Yesu Giduc hnamv haic mbuo, ninh laengz daic teix mbuo. Liuz hnangv naaic mbuo daaih mv zuqc daic, mv zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mangc gaax, Ziouv Yesu nyei hnamv ndongc naaic hnamv mbuo. Weic zuqc mbuo mouz dauh mienh mbuo baamz zuiz. Yiem wuov Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, mbuo mouz dauh mienh baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. gouv haic. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou yaac aengx gorngv yiem wuov Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc ei gorngv, zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh mbuo baamz zuiz, mbuo daaih horpc zuqc daic. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu ninh maiv maaih yietc deix zuiz oc. Mbuo jangx jienv, Ziouv Yesu mv maaih yietc deix zuiz, ninh cing-nzengc haic. Mv baac weic hnamv meih mbuo, ninh hnamv mbuo naaic mv zeiz kungx baeqc waac gorngv hnangv, gorngv liuz ziangx mi'aqv. Mv baac ninh zoux sic cuotv daaih bun cing ninh za'gengh hnamv haic mbuo baamh mienh. Ninh biux mengh cuotv ninh nyei hnamv daaih se ninh siev jienv tin-dorngh njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu se yietc baeqv buonv baeqv se Tin-Hungh, cing-nzengc haic. Ninh yaac yietc baeqv buonv baeqv se mbuo baamh mienh. Hnangv mbuo baamh mienh nor, hnangv nyei jauv se dongh naaiv. Ninh maaih orv sin hnangv mbuo nor, ninh qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc bueix m'njormh. Ninh yaac haih nyiemv, yaac haih hnyouv mun. Maaih ziex ziex nyungc nyei se dongh mbuo baamh mienh hnangv mbuo nor. Mv baac maaih yietc nyungc maiv doix fai maiv fih hnangv mbuo baamh mienh, se ninh maiv zeiz baamh mienh nyei buonv. Ziouv Yesu se yiem Singx Lingh daaih. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic nyei. Baamh mienh bouh tong nor mbuo kungx hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih fu'jueiv nor daaih maaih die caux maaih maa. Mv baac Ziouv Yesu nor mbuoqc horngh haic. Ziouv Yesu se benx Singx Lingh nyei qaqv maaih daaih. Hnangv naaic ninh mv zeiz baamh mienh nyei buonv. Ninh yaac yietc liuz maiv baamz jiex zuiz, yiem cuotv seix taux daic oc. Ninh daic mingh taux da'faam hnoi ninh nangh daaih aqv. Ih zanc ninh nzuonx tin-dorngh mbenc ziangx dorngx bun sienx ninh nyei mienh yiem. Naaiv se benx mbu'ndongx fim nyei kuv fienx aqv. Kuv fienx se dongh naaiv aqv, benx longx haic nyei fienx, horpc zuqc baamh mienh daic weic ganh nyei zuiz, mv baac Ziouv Yesu ganh laengz daic teix mbuo. Haaix dauh zipv ninh zoux Njoux Ziouv wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc oc. Ziouv Yesu Giduc ninh hnamv haic mbuo. Weic hnangv naaic, Yo^han Singx Fiev ninh gorngv, Giduc mienh maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh longc ninh nyei maengc, ninh siev ninh nyei maengc orqc, leiz se ninh dorh ninh nyei maengc daaih maaiz mbuo. Ninh njoux mbuo leih ndutv zuiz daaih. Weic hnangv naaic, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo maiv haih aengx zoux jienv zuiz mingh aqv. Mv baac mbuo jangx duqv, mbuo corc yiem naaiv, fai ih zanc mbuo corc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen nyei. Mbuo mv gaengh dunh yunh, mbuo maaih qangx, mbuo corc baamz zuiz nyei. Wuov nyungc se gorngv mbuo baamz zuiz liuz, mbuo zuqc hnangv haaix zoux? Naaiv yie gorngv nyei eix leiz se mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc nor baamz zuiz liuz mbuo baac baac mingh zoux. Hnangv a'jang wuov dauh fin-saeng mv bun mienh daaih buoqc zaangc fai weic laaix ninh nyei lui-houx huv orqc, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac yie gorngv nyei se gorngv taux gorngv mbuo maaih qangx fai mbuo caqv bouc wuov mbuo baamz zuiz. Liuz se gorngv mbuo baamz zuiz liuz nor, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc Ziouv, daux gaux nyiemc zuiz caux Ziouv. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc oc. Liuz da'nyeic ginc mbuo juangc jienv mangc taux gorngv taux maiv muangx haaix dauh nduov mbuo baamz zuiz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz, mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv dungx bun haaix dauh nduov mbuo mingh gan jaav leiz liuz fai nduov mbuo mingh baamz zuiz. Mbuo mangc jienv mingh yiem wuov 7 yiemc oc. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Fu'jueiv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo mv zaah longx nor, mbuo daaih doqc ziangx Ging-Sou nor, mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo laaic duqv gorngv Yo^han ninh kungx fiev joux waac naaiv bun fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv dongh wuov ziepc lengh hnyangx yiemc maengx hnangv. Mv zeiz bun domh mienh, mv zeiz hnangv naaic oc. Mv baac zien sic se hnangv naaiv, weic Yo^han ninh hnamv haic sienx Yesu nyei mienh. Ninh cingx heuc wuov deix mienh hnangv benx ninh ganh nyei fu'jueiv nor. Hnangv doix die njaaux fu'jueiv nyungc wuov oc, fai kuinx donv fu'jueiv wuov. Giduc mienh maaih camv nyei zuqc nduov yangh dorngc jauv camv, yiem ih jaax lungh ndiev yaac maaih. Hnangv yiem wuov douc lungh ndiev nor, maaih jaav douc waac nyei mienh gorngv sienx Ziouv Yesu maiv duqv njoux, yaac gorngv Ziouv Yesu se kungx benx baamh mienh hnangv. Hnangv naaic, Yo^han cingx donv ninh mbuo, heuc ninh mbuo maiv dungx bun haaix dauh nduov ninh mbuo yangh dorngc jauv. Liuz aeqv, mbuox ninh mbuo oix zuqc zaah samx mangc gaax, ninh mbuo dongh wuov njaaux jaav leiz wuov deix fai njaaux douc doz nyei mienh wuov oc, ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei Singx Lingh nyei fai? Weic zuqc maaih deix ninh mbuo la'guaih gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyungc wuov. Liuz aeqv, ninh, Yo^han, ninh heuc mv deix mienh zaah samx mangc gaax wuov deix mienh, mangc gaax ninh mbuo nyiemc Ziouv Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh nyei fai. Se gorngv haaix dauh nyiemc nor, wuov dauh aqv maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem wuov dauh mienh. Se yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc oc. Yo^han aengx mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo samx mangc wuov deix nyei maengc, wuov deix mienh nyei maengc oc. Mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic doix ninh mbuo njaaux nyei jauv nyei fai. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh nyei gong. Se gorngv haaix dauh douc doz mienh, douc Ging-Sou nyei mienh yaac baac, se gorngv ninh mbuo douc Ging-Sou fai njaaux nyei jauv mv ziangx Ging-Sou, pien Ging-Sou liuz aqv, mbuo yaac buatc ninh mbuo nyei maengc mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, naaic deix sic cuotv daaih bun cing gorngv ninh benx jaav zunh doz mienh aqv. Nyungc zeiv hnangv naaiv, ih jaax hnoi maaih mienh gorngv sienx liuz Ziouv Yesu nor, oix zoux nyungc yaac zoux duqv aqv. Baamz zuiz liuz, mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Oix zoux nyungc nor sueih binc aqv, mv baac duqv njoux nyei. Liuz ninh mbuo dorh Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc, wuov yiemc Ging-Sou daaih dengv ninh mbuo zoux nyei jauv. Ninh mbuo gorngv, Giduc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, daic yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Hnangv naaic zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Ih zanc zoux zuiz nor, mv baamz zuiz mv dorngc Ziouv aqv, mv baac duqv njoux nyei nyungc wuov. Naaic se benx jaav leiz oc. Mbuo mv haih caeqv cuotv fai longc douc baav Ging-Sou dorh daaih longc, fai aqv zoux bun mbuo nyei, fai dorh daaih zoux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mv baac mbuo zuqc sienx gorngv Ging-Sou 66 buonv naaiv oc, dongh buonv mbuo nyei Ging-Sou naaiv, se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mv haih dorh douc baav Ging-Sou daaih longc oc. Mienv nyei hungh se dongh Saadaan aqv. Ninh se benx gorngv-baeqc nyei die, yaac nduov mienh baamz zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh benx ninh nyei naamh nyouz nor, wuov dauh ziouc zuangv ninh nyei die aqv, se zuangv Saadaan gorngv-baeqc. Mbuo buatc yiem da'juov yiemc oc, Yo^han bun sienx Giduc nyei mienh hiuv duqv gorngv, zien-zien benx Giduc nyei mienh fai benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz nor, maiv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Giduc mienh maaih Ziouv Singx Lingh yiem jienv hnyouv. Weic hnangv naaic Giduc mienh cingx maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo buatc yiem haaix norm jiu-baang yaac maaih mienh naamh mengh dauh sienx Ziouv Yesu nyei. Buatc ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei, fai mingh buoqc zaangc Ziouv nyei, mv baac cuotv wuov koix leiz-baaix dorngh fai leiz-baaix biauv liuz, buatc ninh mbuo aengx zoux jienv zuiz mingh aqv. Naaic se bun cing ninh mbuo mv gaengh maaih Ziouv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv, liuz ninh mbuo cingx zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh. Mbuo mangc jienv mingh oc, yiem da'ziepc yiemc, Yo^han aengx gorngv, buatc haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, maiv mbuoqc goiv yienc fai mv goiv hnyouv guangc zuiz nor, naaic dauh se benx mienv nyei naamh nyouz aqv. Daaux nzuonx haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac njaaux nor, laanh hnamv laanh nor, wuov dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv norm baamh gen nor kungx maaih i diuh jauv hnangv. Sienx Ziouv Yesu nor, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai aqv sienx mienv nor, benx mienv nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo mouz dauh Giduc mienh fai mbuo mouz dauh mienh oix zuqc ginv oc. Mangc gaax mbuo ginv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Se gorngv ginv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, duqv nzipc Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh. Mv baac se gorngv ginv zoux mienv nyei naamh nyouz nor, setv mueiz zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc douz buov jienv yietc liuz. Mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc nor mbuo gunv ginv aqv, weic zuqc nzauh heix ziangh hoc haih piatv. Se gorngv ziangh hoc piatv nor, fai mbuo dangx qiex liuz nor, mbuo mv haih ginv aqv oc. Hnangv naaic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se jiex daaih mbuo gorngv taux zoux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz, se mbuo zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Weic hnangv naaic, haaix dauh caux ninh jiu tong, wuov dauh zuqc cing-nzengc. Haaix dauh maaih zuiz maiv haih mingh caux Ziouv yiem. Mbuo mouz dauh Giduc mienh ganh zuqc faix fim, maiv bun haaix dauh dorh jaav leiz daaih nduov zuqc mbuo. Mbuo ganh yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz. Hnangv naaic mbuo cingx haih sipv duqv jaav leiz oc. Mbuo ziangh nyei naaiv seix zaangc mbuo yaac maiv dungx nduov haaix dauh baamz zuiz. Se gorngv mbuo nduov haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo yaac baamz zuiz caux Ziouv oc. Se gorngv mbuo baamz zuiz nor, mbuo yaac oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, daux gaux nyiemc ganh zoux faix, nyiemc zuiz bun Ziouv, yaac tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo hoqc nyei se nzengc njiec mbuo naaiv. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei doz daaih orn, yaac dorh daaih bun mbuo corngh duqv buatc taux, gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh yaac bun Singx Lingh dorh jienv mbuo haih muangx duqv yaac bieqc hnyouv. Laengz zingh camv. Njiec nqa'haav nor, mbuo maaih haaix dauh tipv deix nyei fai? Yie ganh nor, duqv haiz gengh zien mengh mengh nyei, hnangv Yo^han gorngv yiem da'yietv Yo^han dongh jangx fin-saeng doqc wuov, da'juov joux wuov, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo ganh zieqv duqv mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai maiv gaengh. Se gorngv mienh mangc mbuo nor, mienh zungv maiv hiuv duqv mbuo maaih sienx fim ndongc haaix fai mbuo za'gengh zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai. Mv baac naaiv joux Ging-Sou dorh daaih bun yie ganh buatc jienv gorngv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, Tin-Hungh yiem caux mbuo zoux Die mbuo ganh nor, mbuo ganh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv se bun yie ganh nyei yietc diuh. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh naaiv maaih haaix nyungc tipv deix nyei fai? Yie mbuo mv haiz meih ziouc. Corc mv haiz oc. Mv haiz, mv haiz naaic qiex. Fin-saeng tipv deix fai? Wuov naaic ginv jienv ndaangc maah, naaic ginv jienv ndaangc nor, yie gorngv, yie dongh yie buatc duqv zipv nyei. Buatc ndau wuov fin-saeng gorngv nyei nor se maaih i nyungc, se maiv baamz jienv zuiz mingh, yaac maiv muangx, maiv maaih norm dongh muangx mienh daaih gorngv dorh mbuo mingh zoux zuiz. Weic Ging-Sou gorngv taux se Giduc nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, maiv mingh mbong ndau. Ninh nor aengx maaih longx nyei ndau daaih mbuo, Ging-Sou heuc mbuo mingh wuov. mbuo maiv baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo aengx maaih dongh yietc diuh jauv dongh mbuo mv zeiz mv baamz zuiz nyei jauv mbuo yaac maaih nyei, mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Giduc mienh ziex dauh naaiv mbuo gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo da'mau nyei zoux zuiz da'fiex hnangv gorngv haiz gorngv pou-tong nyei nor, mv zeiz, ziex nor mv zeiz orqc. Ging-Sou maaih Ging-Sou nyei jauv ziex nyungc njaaux jienv mbuo. Maaih yietc nyungc se wuov hnangv gorngv taux Ging-Sou gorngv heuc maiv muangx haaix nyungc dongh zoux bun mbuo haih mingh baamz jienv zuiz mingh. Mbuo nyei m'normh aac, mbuo nyei m'normh. Ging-Sou gorngv taux mbuo m'normh ziex nzunc mbuo zuqc muangx. Se gorngv mbuo muangx dongh wuov haih dorh mbuo mingh baamz zuiz nyei jauv, Ging-Sou heuc mbuo m'normh ndung mingh bun jauv mbuo mv longx muangx. Dongh haaix norm mbuo horpc zuqc muangx nyei, haih dorh mbuo sienx fim hlo henv fai dorh mbuo nyei maengc mingh horpc nyei jauv, dorh mbuo nyei maengc mingh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei loz jauv camv jienv mingh wuov deix waac, mv zuqc nduov waac mienv nduov fai mv zuqc nduov waac Tin-Hungh nouz fai mv zuqc nduov waac zoux waaic jauv. Maaih ih jaax lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc za'gengh haih nduov mbuo mingh guangc ziangh hoc camv yaac mingh zoux dorc jauv yaac za'gengh camv haic. Mv ei Ging-Sou nyei jauv za'gengh camv haic. Nor mbuo zuqc maaih mbuo nyei m'normh mbuo zuqc ginv muangx. Yietc hnoi yietc hnoi naaic muangx camv gorx ziex nyungc ziex nyungc daaih taux m'normh kuotv nzengc. Nor mbuo ganh zuqc ginv muangx. Mbuo muangx joux waac se mv zeiz gorngv haiz. Nzunc baav mbuo haiz nyei mv baac mbuo maiv muangx. Maaih ziex nyungc naaic mbui gorngv mv baac mbuo maiv muangx naaic maiv haiz mi'aqv. Dongh nduov waac mbuo oix muangx nyei fai haiz, haiz qiex fai faix mv baac mbuo za'gengh muangx nor mbuo muangx duqv haiz nyei nyungc. Se i nyungc za'gengh haih orn hnyouv, za'gengh haih longx hnyouv haic oc. Nduov waac yiem Ging-Sou za'gengh longx haic bun taux mbuo mienh lunx mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc horpc yangh jauv, yangh duqv horpc jauv dongh maiv baamz jienv zuiz mingh. Yaac yietc nyungc se horpc ginv muangx, dongh wuov muangx longx nyei sic, muangx longx nyei jauv, muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx, longx haic. Laengz zingh fin-saeng oc. Dongh fin-saeng, ih jaax daaih naaic naaiv ninh daaih nzuonx daaih naaiv ninh qiex mbuo lamh nzuonx aqv. Aa, naaiv, fin-saeng haiz nyei fai? Haiz loh, haiz. Ih muonz nor, ih muonz nyei Ging-Sou nor, yie ganh nor duqv buo diuc. Mv deix 10 yiemc Ging-Sou nor, yie duqv doqc jiex nzunc nyei mv baac nzunc nzunc nor, Tin-Hungh mbuox mv fih hnangv. Yie muonz nor yie haiz yie duqv nor se yietc diuc se Tin-Hungh nyei en nor bun ninh haih heuc mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Ninh bun yietc diuc mbuo hnangv naaic ninh haih gorngv. Liuz aengx da'nyeic diuc se ninh aengx bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Liuz ninh da'faam nor ninh aengx bun mbuo ei jienv ninh zoux nyei. Mv deix buo diuc nor zoux bun mbuo haih benx ninh nyei naamh nyouz duqv hnangv naaic. Yie jangx taux, yie ganh jangx taux yie ganh, Tin-Hungh gorngv mbuo se ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Liuz yie jangx taux benx die nyei mienh nor, ninh hnangv haaix nor haih mborqv haih njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv. Liuz yie jangx taux nyei die, yie jangx zuqc nyei die nor, yie mv zuqc nyei die mborqv jiex. Yie naaic gaax nyei die, meih zoux haaix nyungc mv mborqv jiex yie? Meih mv hnamv yie fai? Meih mv njaaux yie fai nor? Die gorngv, die mbuox yie gorngv, yie hnamv meih nyei, mv baac yie die nor bun maa haih tengx mborqv yie mbuo hnangv. Ninh gorngv ninh hnamv nyei, mv baac ninh buatc sieqv nor, yiem dingc nyei, longx nyei, ziangh horngh nyei hnangv naaic nor, ninh mv zoux haaix nyungc hnangv naaic. Mv baac hnamv jienv gorngv dauh dauh die, mv gunv gorngv hnangv haaix nor, mv baac ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv, yaac Tin-Hungh aengx gorngv, mv daan benx mbuo benx ninh fu'jueiv hnangv, ninh gorngv ninh aengx, mbuo se hnamv nyei fu'jueiv wuov nyungc waac aeqv. Hnangv naaic zoux bun mbuo za'gengh longx hnyouv yaac zoux bun mbuo haiz za'gengh longx jiex mbuo yiem naaiv cuotv seix daaih yiem naaiv duqv benx ninh nyei fu'jueiv hnangv naaic. Bun yie hiuv duqv hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. Aamen. O, Li aac, yie haiz dorc naaic gorngv wuov joux, die aac, meih cin nyungc mv mborqv yie, meih cin nyungc mv mborqv yie. Za'gengh mv gaengh zuqc mborqv ninh mbatv fai dorc? Zeiz nyei. Yie jangx duqv nor, yie mv duqv nyei die mborqv jiex. Yie hnangv haaix dauh gorngv hnangv haaix nor, yie dorc nor yie buatc zuqc gauh ziangh horngh yie oc. Yie duqv haiz yie nyei die mbuo gorngv, yie caux yie nyei nauz nor, yie mbuo nyei faix ziangh hoc nor, yie gauh duqv mborqv camv. Mbuo i dauh mingh hnangv nor. Mv baac laengz zingh Ziouv oc. Jang wuov dorc gorngv taux Ziouv nyei hnamv hnangv Ziouv Sen fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo se mv qiemx zuqc Ziouv hnamv mbuo, mbuo baamh mienh mbuo benx zuiz-mienh oc, mbuo faix haic. Mv baac buatc taux Ziouv nyei en nor, hnamv mbuo camv nyei, mbuo mv hiuv. Yie aengx jangx taux maaih deix dorn sieqv corc lunx nyei 10 lengh hnyangx, yie jangx duqv jiu tong deix caux ninh mbuo nor, maaih deix mbuox fienx yie gorngv, Ov, yie buatc yie nyei die maa mbuo mv hnamv yie. Yie yaac mv hiuv duqv nyei die maa mbuo hnamv yie nyei fai. Nor, maaih yietc diuc nor se gorngv taux mbuo nyei die maa nor mbuo buatc weic zuqc ninh mbuo nor duqv goux mbuo, duqv yungz mbuo cuotv daaih, ninh mbuo hnamv mbuo, hnamv daaih nor ninh mbuo mv haih gorngv duqv bun mbuo hiuv nzengc ninh mbuo nyei hnamv. Yaac hnangv Ziouv nor ninh hnamv mbuo camv haic. Yie ganh nor duqv dongh taux yie nyei hnyouv, Ziouv ninh hnamv mbuo camv haic. Mbuo benx baamh mienh mbuo yaac mv haih wuov hiuv duqv nzengc Ziouv nyei hnamv. Mv baac mbuo duqv Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, ninh se biux mengh ninh nyei hnamv bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo yaac benx ninh nyei dorn-sieqv. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en hnangv naaic. Yie duqv, yie ganh nyei zipv duqv hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv. Aamen. Laengz zingh oc Guei Sen fin-saeng, ih muonz dorh duqv doz daaih orn yie mbuo ziex dauh fin-saeng liuz aengx ziex dauh yiem naaiv mbuo nyei guanh. Hnamv daaih mv daan mbuo ganh mienh corc mangc jienv liouh jienv hnyouv gan jienv mbuo. Hnamv daaih Tin-Hungh yaac lengc jeiv nyei bun ninh mbuo ganh zieqv duqv yaac zipv duqv ih muonz dongh gorngv taux ginv muangx yaac ginv yangh nyei jauv. Yaac laengz zingh camv haic. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux guon yaac daux gaux mbuo hnamv daaih mbuo oix dingh aqv fai? Fin-saeng mbuo maaih deix nyungc nyei fai? Se gorngv mv maaih nor mbuo daux gaux dingh oc. Mangc ga'naaiv ndau wuov maaih mienh fiev waac daaih, daaih camv nyei heuc mbuo tengx daux gaux weic. Dauh naaiv heuc Mbuic, Mbuic, Mbuic Luoqc, ninh nyei heuc mbuo heuc Luoqc. Tov Sen tengx doqc gaax. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv tov taux ziex dauh fin-saeng daux gaux weic jienv yie nyei gorx. Ninh butv norm baengc daaih kouv haic, jiex mv duqv sin. Tov fin-saeng mbuo ziex dauh daux gaux jienv weic ninh nyei gorx nyei mbuox heuc zoux Wuonh Nyaanh nor fai oc. Liuz, fin-saeng, yie buatc maaih ziex diuh fienx aengx daaih heuc mbuo daux gaux weic. Tov fin-saeng mangc gaax buatc nyei fai oc. Oc, dongh dauh ninh gorngv, tov fin-saeng ziex dauh mienh muoz-doic jangx jienv tov bun ninh daux gaux bun ninh nyei maa, ninh nyei maa butv nziaamv hlang fai daaih mbienx, duqv buo norm leiz-baaix gorngv mv duqv waac. Ninh hitv yiem Hà Giang nyei, hiuv duqv ndie-sai dorngc fai heuc zoux Naaic nor. Guei Sen fin-saeng hiuv duqv huyết áp cao naaic gorngv mienh heuc naaiv haaix nyei fai? Hnangv daaih ndau wuov nqorngv-famv, ndau wuov nziaamv, ndau wuov nziaamv jauv yiem nqorngv-famv wuov mbaaix haic. Zoux bun sin mau liuz nor mv haih gorngv waac wuov. Nziaamv hlang. Mv dauh naaiv yie mbuo hiuv doic nyei, ninh yiem wuov ndiev Naamh Bung maengx. Ninh gorngv tov mbuo ziex dauh mienh muoz-doic fin-saeng mbuo, Tin-Hungh nyei bou, tov daux gaux bun ninh nyei die nyei zaux nyei mbungx mun. Nyanc ndie liuz yaac mv buatc dingh, aengx butv aengx gauh hniev, aengx gauh hniev jienv mingh wuov nyungc wuov. Liuz norm ninh aengx gorngv heuc mbuo daux gaux weic bun ninh nyei dorc nyei nqox ngamv ngamv nzuonx daaih caux lorz buatc Ziouv, hitv sienx fim mau haic, haaix zanc se mau. Tov mbuo daux gaux bun ninh nyei dorc nyei nqox, Tin-Hungh tipv qaqv bun ninh nyei dorc caux jienv. Yie buatc nyei nor se maaih mbuo naaiv, yie buatc nyei se maaih mbuo naaiv, maaih fai, maaih ndau wuov doic yienc fiev daaih, ndau wuov doic yienc fiev daaih se laengz zingh doic yienc oc, doic yienc zanc-zanc orn hnyouv yie mbuo mingh lunx mienh nor doic yienc fiev daaih. Ninh gorngv laengz zingh ndau wuov Ziouv Giduc, laengz zingh Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv la'haaix. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo nor, liuz naaiv fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun doic yienc oc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo nqa'haav laai mbuo oix dingh njiec nor mbuo juangc jienv hnyouv daux gaux oc. Mbuo daux gaux weic maaih ziex i buo biei norm hoc-dauh, i buo laanh gorngv fiev daaih bun mbuo heuc mbuo daux gaux weic. Hnangv naaiv tov dienx taaih nyei mienh yietc zungv tengx jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh orn hnyouv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo duqv benx meih Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo benx meih Ziouv naamh nyouz za'gengh longx hnyouv haic. Ziouv aah, meih Ziouv maiv nqemh yie mbuo zuiz-mienh, daaih njoux yie mbuo, daaih ken yie mbuo, nzaaux yie mbuo haih benx kuv mienh, benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei sieqv, benx meih nyei dorn. Za'gengh haih longx hnyouv haic Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac meih Ziouv Ging-Sou yaac kuinx yie mbuo mv zungx benx yietc dauh dongh haih baamz jienv zuiz mingh fai zueiz jienv zuiz mingh, yaac haih muangx baengh norm muangx maiv horpc nyei jauv liuz haih yangh dorngc jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, baamz zuiz meih. Tov meih Ziouv tengx yie mbuo yaac tengx dienx taaih nyei mienh yietc zungv oc, liemh gengh nyei mienh lunx mienh. Ziouv aac, yie mbuo dingh njiec yie mbuo yaac jangx taux maaih ziex laanh yiem naaiv fiev fienx daaih, fiev nzaangc daaih, heuc yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei hmuangv doic la'haaix. Ziouv aac, maaih dauh muoc ninh fiev daaih ninh gorngv ninh nyei gorx mv longx, butv baengc, jiez sin maiv duqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv yaac tengx, tov meih Ziouv ganh tengx ninh nyei gorx nyei baengc hei jienv mingh, nyienz longx jienv daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh haih baengc ndutv mingh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie aengx jangx taux maaih dauh muoc gorngv taux ndau wuov ninh nyei maa fai dongh butv nqorngv-famv nyei baengc nziaamv, nqorngv-nziaamv ndau wuov tong fai huv fai dangx, naaiv benx nziaamv cuotv yiem wuov nqorngv-famv liuz zoux bun sin mau, mv haih gorngv waac, sin haih jiez sin maiv duqv. Ziouv aac, baengc za'gengh kouv nyei. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv nyei qaqv hnangv deix yie mbuo bangc duqv nzunc baav ndie-sai zungv nzengc za'eix. Mv baac yie mbuo bangc meih Ziouv nyei qaqv oc. Meih Ziouv caux wuov dauh muoc fai dorh fai dongh yiem bun ninh mbuo nyei baengc maaih maanc hengx jienv mingh, hengx jienv mingh yietc zorc longx daaih. Dor-ziec meih, tov meih Ziouv tengx. Yaac aengx jangx dauh wuov dauh wuov meih oc, wuov dauh meih muoc, ninh gorngv taux ninh nyei die nyei mbungv mun fai zaux mun nyanc ndie nyei maiv tengx, yaac yietc jaa kouv jienv mingh, tov meih Ziouv tengx. Yaac gorngv taux ninh nyei dorc nyei, ninh nyei weiv, yaac dongh buangh Ziouv daaih, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv tengx jienv ninh, yaac tengx jienv dauh ndau wuov meih muoc, ninh nyei sienx fim, ninh mbuo hmuangv doic sienx fim yietc zungv henv jienv mingh, mv zuqc bun haaix nyungc daaih baeng zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo leih go meih Ziouv Tin-Hungh yietc jaa, bun ninh mbuo nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, kaux meih Ziouv Tin-Hungh, camv jienv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec meih. Yaac yie mbuo hnamv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv dienx taaih, muangx dienx taaih nyei mienh muoz ziex dauh gux, ninh mbuo gorngv ninh mbuo za'gengh oix caux yie mbuo jiu tong, mborqv nzaangc daaih, caux yie mbuo gorngv waac jiu tong, mv baac ninh mbuo haiz mv haih zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv hiuv nyei. Ziex dauh oix tov yie mbuo daux gaux weic. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv hiuv duqv ninh nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo oix bun meih Ziouv tengx ninh mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh ninh mbuo hnamv cuotv meih Ziouv ziouc hiuv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo tov zuiz yie mbuo nyei mienh muoz, hnamv haic mienh muoz ih muonz i buo biei laanh nyei naaiv mborqv nzaangc daaih heuc yie mbuo tengx daux gaux weic, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo. Dongh yie mbuo mv duqv gorngv cuotv nyei, meih Ziouv buatc, meih Ziouv buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, buatc ninh mbuo horpc zuqc, duqv meih Ziouv tengx nyei, tov Ziouv yaac korv-lienh tengx nyei. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo oix dingh njiec, yie mbuo tov zuiz yie mbuo nyei yietc zungv gong, meih Ziouv tengx dorh jienv mingh yaac ceix fuqv bun jienv mingh. Yaac yie mbuo jangx taux wuonh doz fin-saeng ninh wangc gong yaac zuqc cuotv ndaangc, yaac tov meih Ziouv dorh ninh nyei gong jauv mingh deic-bung, yaac tov meih Ziouv dorh jienv ninh fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec meih, ih muonz yie mbuo tov dingh njiec, yie mbuo tov zuiz, meih Ziouv tengx dorh jienv mingh wuov ndaangc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nor se ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh naaiv laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, mborqv nzaangc daaih bun heuc qaqv daaih liuz naaiv bun jienv mba'nziu daaih yaac tengx jienv chia sẻ nyei naaiv. Laengz zingh camv. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Mienh muoz doic aac.